Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakacagau tiko ena gauna oqo na veivaqaqai me baleta na kisi ni laba mai Tauvegavega mai Ba. Tukuna o turaga ni ovisa Luke Navela, na iliuliu ni tabana ni veivaqaqai, ni vakadeitaki ni watina dina na marama ka kunei na yagona ena mataka edaidai. Na tagane ka qai kunei e muri na yagona. Tukuna o turaga ni ovisa ni sega ni rawa ni vakatakilai ena gauna oqo na veika me baleta na nodrau mate na rua, me vaka ni se tomani tiko na veivaqaqai. Sa vakacavara na tabana ni ovisa na kena veivaqaqai me baleta na itaba ka saravi ena Facebook me baleta na nodra veibeitaki eso ni ra vakaitavi na ovisa ena nodra vakamavoataki eso na lewe ni vanua. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Brigadier General Sitiveni Qiliho ena gauna e vakasalataki ira kina eso na ovisa ena dua na vuli vakarautaki me baleta na dodonu ni tamata yadua e Suva ena mataka edaidai. Tukuna o Qiliho ni na biu toka mada vakatikitiki na cakacaka ni veivaqaqai oqo. Ena dua na veivaqaqai e vakayacori e tauri rawa kina ni itaba oya e itaba ni 2009. Veivakauqeti na Lotu Wesele vei ira na kena italatala me ra ciqomi na italatala marama, vaka kina vei ira na dikonesi. Vakanadakuya na lotu na vakasama taumada me baleta na nodra vakaitavi ga vakaitalatala na tagane. Tukuna o James Bhagwan, na gusu ni vosa ni lotu, ni gadreva na Lotu Wesele na kena vakabibitaki na nodra vakaitavi na marama, ka veisautaki kina na rai ni veivakaduiduitaki ni tagane kei na yalewa. Ena ruku ni vakavulewa vou ni lotu e sa vakabibitaki kina na nodra okati vakaitalatala na marama lewe ni soqosoqo lotu. Ki na qito, sega wale ga ni marautaki ena noda vanua na qaqa eratou rawata na cauravou mai Brazil ena Vakaraubuka sa oti, me vaka ni ra bau duavata tale ga kei na marau na veivanua eso ena Pasifika. Era marautaka ena koro ni qito mai Brazil na mata ena Pasifika na qaqa oya, ka vakayacori tiko na kena soqo. Sega ni dua na koula e rawati tale ena Pasifika, ka kena imatai me ratou rawata na cauravou lewena na rakavi lewe vitu ena noda vanua. Mai cava tu e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena Bula FM kei na Radio Fiji One, rawa mo na rogoca kina na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.